What God cannot do does not exist. My people, I don carry better news come give una this night. Anytime you go watch this video, I don bring better news to you now. This one sweet my belle well well, and this one na double celebration from our veteran Nollywood actress, Rita Dominic. Yes, so she don put to bed the set of twins. Yes, twins na she born, and I'm so happy. But before I go into the real detail, if you know today say na today be the first time you dey see this channel, abeg, wetin you dey wait for, make you subscribe. And to all those wey be say dey come back to come watch my new upload, na God go bless all of una. So my beautiful people, this news na a very wonderful one. Information reaching us right now be say Rita Dominic don put to bed set of twins for London. We know say she just do her white wedding just few months ago, and she really try to cover that belle well well. I'm really happy for her. Many people come dey talk say, "Ah, Rita Dominic, time don dey go, you dey in your 40s, you sure say you go fit born so?" But God don shut all those mouth wey be say dem dey mock her that time, dey laugh her say she no go fit born. Now she don born set of twins, and I dey very very happy for her. So my beautiful people, if you dey watch this video reach this moment, make una comment congratulations. And if you be mother wey just dey find pikin, use this video as a point of contact. Comment congratulations, say amen, and tap into this wonderful news. And you sef go smile, you go rejoice. No use this prayer take play o. Just tap into this beautiful news, and God too go make you smile. You go welcome your own baby. So now, say make I come carry the gist come give you now. God go bless her. God go bless the children. They are all doing well, mother and daughters. They are all doing fine. So my beautiful people, thank you all for watching, and share this video, share am with your friends and family. God bless you.